Tervetuloa elämästä joka 12 simpaa. Tänään me räägimme kitkettimme uutisiin. Se on vähän juhtunut. Niin, ensimmäiseksi uutiseksi on se, että mä tein esimerkiksi ensimmäisen kuraatin sentivideon tätä. Mä en saa sitä vielä rahaa välillä, aga se antaisi mulle rohkem into sisse, että mä teeksin rohkem videoita ja tein rohkem appia näin, kun paljon teille meeltis neitä. Mitä rohkem läikkä, sitä tulee, että mun mieli videoita tehdä ja sitten rohkem videoita, joka saattaa. Nyt miksi vähäpä videoita pole ollut? Selvästi, että siinä pole kylläkin keritti menkitä ollut mitäkin. Joo, mulla on plaanis tehdä varsin minkin film. Mä en tiedä, kun mä teen Minecraftissa, mä teen päriselys. Aga kun se teet päriselys, mä pean ottaa suven, koska siellä on vähän suvisit kaatrikkaa. Niin, että mä arvan, että äkki teet Minecraftissa, mä pole vielä kiinteä. Aga kyllä me näemme. Kanali graafikka muuttus. Pilt väike muuttus, se kanali graafikka, se on suur muutus. Veel tuleb meil täna õhtul live stream. Meil jäi teine osa ära sellepärast, et mul läks internet ära. Ja kolmas osa jäi ära sellepärast, et triiat ei tulnud. Aga see tänane osa, mis nüüd on teine osa, mille ma muudan ka kohe ära. Ja teine, et seda juba siis, kui see on muudetud. Ja see teine osa, ma täna teen selle ükskõik vahelt pole. Kas on Reio ei ole, ma teen selle teie sõtte liitudega meie serveriga siis. Ja tänan, et kuulasite ja nautige meie PT2 taustamängu. Ma lähen sa kapiselt juba sisse. Ma olen tagant, siis tagant üks lahti. Let's do this. See pole üleval seda ju kaamerad. Siin ei tuleks olla. Oh fuck, keegi kahtlustab kedagi. Seda me laseme kõigil pead otsast ja on mõnele. Minä syy, minä olen sinne tapahtunut. Ära turvaa ruumille sitä pomeaa. Stay. Oh, what the fuck? Don't move. Stay still. Haluan. Oh, vaata mu seda. Vaata seda. Oh, kuule, mida see teeb? See on mul juba vana, ma muutsin selle ära. Ja selle läheb nii kähke pühja. Ja see on võtlus või... Ei tegel, ma ei saa kastada. Rääkime, kus peas on midagi. Ma natsime midagi. Siin on täidet politseinikud. Ja ma natsin plänkida. Katusele ei või ole. Ma ei tea, ma käin katuse läbi kohe. Oh, katusele on. Don't do anything stupid. Ma võtsin blanket. Stay down everybody. Ma mõtlen, kus on kõige parem. Vaata, tule, ma näitan sulle. Vistus küll jaksan. Kuule, oota. Oh, jeez. Loodiliselt see võiks kaitsa. Jää, pane siia. Ei, oota, tegelikult, pane siia kohta, pane siia. Jää. Vaata see kaamera ruum on ju. Oh, nad on kõrval ukse juures. Jaa, ma üks häin väga. Ma ei tea, kuidas ma see kordi keresin väga palju. Siin kõrval ukse. Sinu otsest. Aa, no okei.
Lauri, kun sä olet tullut nyt siihen? Mä olen siis samaa. Ei tako. Mitä se nyt teet? Se hyvä teki erää, mutta just teki sieltä ne, että ne hyvä teki erää. Teikö se sportti tätä alo? Sportti? Ne, blankki. Joo, mutta se on jaru jo lopuksi. Ja lopuksi se naru, kun... En, just ennen sitä, kun sä... Rupesin miettimään luukiin. Mitä sä tavallit? Mä mõtlesin, et mõtlen loogilisikki sisään, kui mõtlesin, et oikea ei teile nii. Ühele blankut sellel. Ta peab siit pein siia. Holy shit! Ma läksin välja. Ma läksin kuulja otsima. Ma ütlen, ma ütlen tagada ei tee. Natuke ei ole, ei tee nüüd seda kuulja. Aga... Mida... Holy crap! Väga sissine. Keegi on kastunut seal, kastunut. Oh, kurat, kyllä. Keegi on maas. Mulle jäänyt sinua, mitä kastunut seal on. Ei, kastunut. Mikä tarvitsee nyt sitä? Oh, nad on tukevamat. Mulla on kaamat tää. Oi ma... Ma arvastan oma asukasta. Jälle keegi kukkus ympär. Mulla võib varsti läkkuda kaamat tää. Annad tulevad katusele. Tere! Oh, võtta sa plängi! Kus plängi? Blanky. Oh, shit. Oh, holy shit. Oh my god, oh my god. Kuule, kobisi alla. Oh my god. Kobi alla. Ma on ainult püstine. Jeesus Kristus, no palun Jumala eest kõnni. Jeesus. Parim.